Abalandeli be-EFF bathi umholi wabo akanacala. Abafuni utata makaphume besenza ubuqhophololo bona yena engenzanga nto uzawuphuma utata kuthomna uba abafuni mabayeke kuthomna noba kwenzeka ntoni na apha East London izawuhlala i-East London noba kuthena utata wam uzawuphuma engenzanga nto nje. Bathembisa ukuthi lukhulu oluzokwenzeka uma umholi wabo egwetshwa. Abantu abenza into ezinjalo ngaba benza uqhophololo apha elizweni lethu. Thina abantu abamnyama siyenzelwa abantu bacinga benze ngengqondo zethu. Thina siqala nento basizenze bona bayayazi into abazenzayo. Thina ndiyanixelela mna utata wam makaphumanga apha 110% sure ikhona into ezawukwenzeka noba intoni na kutsho thina ma-EFF. Icala likaMalema nowayengumqaphi wakhe u-Adrian Snyman liyamene nokuqhumisa isibhamu ezidlangalaleni khathi i-EFF ibungaza iminyaka emihlanu yasungulwa embuthanweni owawubanjelwe enkundleni iDukashe eMdantsane ngonyaka u-2018.